Mlakar s prodorom. Finžgar s prodorom. Finžgar do Pavića. Da do samega Dejana Mlakarja. Pavić z odlično podajo. Žog je Pavić. Pavić do Finžgarja. Mali podaja pod koš. Menco do Juleviću. Julević se je skazal. Tomić do Hojča, ali bo zopet zadev za 3, tako je. Raković do Mosta, da v prodoru do Pavića. Finžgar je sam. Kadar je Jeršin podal Mlakarju. Mlakar pa z odličnim prodorom.